Halo guys, welcome back to my video. Kali ini aku bakal mukbang mie sedap yang iklannya orang Korea, yang mie sedap Korean spicy chicken gitu. Dan ini tampilannya kayak gini, yang bisa lihat. Warnanya merah dan banyak kayak cabai-cabai kering kayak gitu. Ini dan spesialnya aku mau tambahin bon cabe. Nah, spesialnya aku bakalan tambahin, katanya kan ini pedas gila kan, aku bakal tambahin ini dia, bon cabe level yang 15 karena adanya ini. Bakal banyak-banyak karena ini tampangnya sudah sangat garang banget. Oke, sebelum kita makan, mari kita berdoa. Mulai. Oke, mari kita mari kita coba. Kalian bisa pedasnya belum kerasa sih, padahal aku tuang mari kita tantang diri kita sendiri. Aku mau tambahin bawang goreng asli. Biar lebih hikmat. Udah mulai pedas guys. Nah, tapi bawang goreng tuh emang the best banget. Cinta pedas. Wah.
Hah. Udah guys. Nah gini, mari kita habiskan. Let's go. Parah. Wah, selesai. Ini menurut aku pedas karena aku tambahin bon cabe kan. Mungkin sebelum aku tambahin mungkin bon cabe, dia juga pedas karena waktu itu juga aku nyobain tapi belum pakai bon cabe dan emang pedas. tapi enak kok. Rekomen ya pecinta mie instan, pecinta pedas, pecinta makanan. Saya bisa cobain ini dan aja video dari aku. Jangan lupa like, komen, dan yang paling utama yaitu subscribe channel aku. So, jangan lupa share juga ke sosial media kalian biar aku lebih semangat lagi. See you, bye, terima kasih.